Thaum lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwj nws muaj hnub nyoog 16 lub xyoo, nws kuj tau rov qab los ntsib nws niam thiab nws txiv uas yog niam huab tais Vaj Xeeb thiab txiv huab tais Vaj Xeeb. Tshaj qhov ntawd Maum Nyaj Lwj kuj tseem tau los ntsib nws tus tij laug Vwj Xeeb Pov. Thaum lub sij hawm no Vwj Xeeb Pov nws muaj 19 xyoos lawm. Lawv sawv daws tau los nyob ua ib ke, ua ib yim sib hlub, tau los nyob txhij ntsej txhij muag, thiaj li ua rau txiv huab tais Vaj Xeeb nws zoo siab kawg nkaus. Thaum tub huab tais Tshaj Yeej nws tuag lawm, ces txiv huab tais Vaj Xeeb kuj tau rov qab los ua tus txiv huab tais kav tswj lub nroog Tsua Twm Tswb no. Thaum no ces Paj Kub kuj tau los yog ib tug niam huab tais uas yog niam huab tais yau. Ho nyob li ntawd txiv huab tais kuj muaj ob tug me tub uas yog Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd ob kwv tij. Lawv sawv daws tau los nyob ua ke, ua lub neej nyob kaj siab nrig. Thaum no cov niam txiv laj mej pej xeem lawv sawv daws kuj rov qab pib muaj txoj kev sov siab vim yog tus tub huab tais Tshaj Yeej uas ib txwm caij tsuj cov niam txiv laj mej pej xeem tau tuag thiab ploj mus lawm. Thaum no txiv huab tais thiaj li tau coj nws tsev neeg sawv daws mus ncig saib lub nroog Tsua Twm Tswb ntawd. Hnub ntawd ces lawv txawm mus ncig ib hnub, lawv mus ncig thoob plaws lub nroog Tsua Twm Tswb. Ua ciav thaum yuav tsaus ntuj lawv txawm rov qab los txog rau tom taug kev, ces txawm los pom ib lub tsev, lub qua tsev ntawd twb lub me tsev qaij de, tej niag phab phab ntsa ces twb vau tag. Maum Nyaj Lwj thiaj li tau noog rau txiv huab tais Vaj Xeeb hais tias, Txiv, ib niam txiv laus, nyob hauv lub tsev no dua twg lawm? Ua ciav ho tseg lub tsev nphob tsum cia xwb. Vaj Xeeb thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, ib niam txiv laus nyob rau hauv lub tsev no twb tau tag sim neej nyob rau hmo uas ntuj los nag loj hlob tau xya hnub xya hmo ntawd. Sawv daws nyias maj nyias liaj nyias teb, nyias muaj nyias qav nyias num, ntuj los los nag ces mus tsis tau qhov twg. Tau xya hnub xya hmo, ib niam txiv laus no twb tuag tag sim neej lawm. Sawv daws tuaj txog tsis muaj tub muaj kiv ces lawv thiaj muab ib niam txiv laus no faus cia rau hauv lub tsev no lawm xwb. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li nco dheev txog ib niam txiv laus tus yawg laus laus ntawd lo lus hais rau Maum Nyaj Lwj puag thaum ub, uas Maum Nyaj Lwj tuaj sau se txog rau hauv lub tsev no es tus yawg laus laus tau hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias nws tshuav ib hub nyiaj nyob rau ntawm nws tus ncej tsev. Yog hnub twg ib niam txiv laus no tuag tag sim neej lawm kom Maum Nyaj Lwj muab nkawd nta dab nta qhuas. Hub nyiaj ntawd tshuav li cas kom Maum Nyaj Lwj muab nqa mus rau Maum Nyaj Lwj siv ua Maum Nyaj Lwj tug. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Txiv, uas yog li nej puas nta dab nta qhuas ua kev ua cai raws li pog coj noj yawm coj ua rau ib niam txiv pog yawg laus laus ntawd thiab? Vaj Xeeb thiaj li hais tias, Txiv los kuj tsis paub thiab, thaum ntawd txiv kom me tub Tshaj Yeej tuaj xwb. Tub Tshaj Yeej coj ib co tub rog lawv tuaj tu xwb, nrog rau cov neeg zej zog. Txiv kuj tau hais rau me tub Tshaj Yeej kom cab ib tug nyuj tuaj tua rau, tiam sis mas nws tsis kam. Nws hais tias nws mam li nrhiav tsiaj me tua rau xwb. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li qhia tej uas tus yawg laus laus ntawd tau qhia rau Maum Nyaj Lwj rau nws txiv lauj. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Li cas los nej twb mus ua tiav log li no lawm ces, ces peb muab ib niam txiv laus no dov kauj vab lawm xwb. Ces tau peb hnub tom qab Maum Nyaj Lwj thiaj li tuaj ua txoj kev cai, muab ib niam txiv laus no tso plig tas lauj, thiab nqa tsiaj nqa txhu tuaj tua rau ib niam txiv laus no tag ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tuaj khawb hub nyiaj ntawd. Thaum Maum Nyaj Lwj tuaj khawb tau hub nyiaj ntawd ces Maum Nyaj Lwj thiaj li muab cov nyiaj ntawd coj mus faib rau cov pej xeem uas txom txom nyem, cov uas laus laus tag zog es khwv tsis tau noj tsis tau haus ntawd, thiab cov uas dig muag lov ceg, ua rau cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws zoo siab kawg nkaus. Thaum no los tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab, txiv huab tais Vaj Xeeb nws thiaj li tau hu Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd los ntsib nws. Thaum Maum Nyaj Lwj thiab Vwj Xeeb Pov nkawd los ntsib txiv huab tais Vaj Xeeb, ces txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li tau kom ib tug tub rog mus nqa ib qho khoom. Qhov khoom ntawd yog nqa los rau Maum Nyaj Lwj. Thaum no lauj, thaum tus tub rog nqa los txog, Maum Nyaj Lwj pom dheev, nws saib zoj ua ciav yog nws lub hnab neeb, ntim nws cov twj neeb uas yog lub nruas, lub txiab neeb, nrog rau txwm kuam thiab ob lub tswb neeb, nrog rau Maum Nyaj Lwj rab ntaj neeb thiab lauj. Thaum no thiaj li ua rau Maum Nyaj Lwj nws rov qab zoo siab hlo, uas nws tau pom nws cov cuab yeej uas yuav siv mus pab tib neeg ntiaj teb nyob rau sab nruab yeeb, thiab siv los tiv thaiv dab ntxoog dab tso. Thaum no lauj, txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li tau hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, txij hnub uas koj ploj ntawd lawm, txiv yeej xav hais tias muaj ib hnub twg koj yuav tsum rov qab los. txiv thiaj li khaws tej tw no cia tos koj. Hnub no koj rov qab los lawm, txiv yuav muab nws rov qab rau koj. Thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li pe kiag txiv huab tais Vaj Xeeb thiab tsa hlo nws ob sab tes mus txais lub hnab neeb. Maum Nyaj Lwj thiaj li muab cov tw neeb coj los tshawb saib tseem nyob txij vog li qub. Thaum no txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li tau hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, cia rau txiv saib caij saib nyoog, hnub puav no txiv li mam mus tos ib tug txiv neeb txiv yaig tuaj tsa koj lub thawj neeb thawj qhua dua tshiab. Thaum no ces Maum Nyaj Lwj thiaj li zoo siab kawg nkaus. Thaum no txiv huab tais Vaj Xeeb kuj suav ntsoov caij nyoog. Txog hnub zoo caij zoo nyoog ces txiv huab tais Vaj Xeeb txawm mus hu tau ib tug txiv neeb hauv lub nroog Tsua Twm Tswb ntawd tuaj tsa Maum Nyaj Lwj lub thaj neeb lauj. Ces tom qab tsa tau Maum Nyaj Lwj lub thaj neeb, Maum Nyaj Lwj os nws thiaj tau pib rov qab los ua neeb. Nws thiaj li tau rov qab los pib txheev nws tej qhua neeb qhua yaig tseem nyob txhij vog li qub, tseem nyob ruaj nreeg li qub lauj. Thaum no cov neeg zej zog nyob rau hauv lub nroog Tsua Twm Tswb ntawd lawv paub hais tias tub huab tais Maum Nyaj Lwj rov qab los ua neeb lawm, ces lawv sawv daws thiaj li tuaj thov Maum Nyaj Lwj mus ua neeb lauj. Maum Nyaj Lwj os nws niaj hnub mus ua neeb kho teb kho chaw, tiam sis txhua txhua zaus nws ua neeb zoo nkaus li nws pheej pom ib yam dab tsi uas nws yeej pom tsis tseeb mloog tsis tseeb li. Xyov yog yam ntawd nws yog nws dab tsi pom zim zuag, hnov lub suab zim zuag tiam sis hnov tsis tseeb. Maum Nyaj Lwj os nws cov qhua neeb qhua yaig mas muaj zog kawg nkaus li. Nws mus ua kho leej twg los yeej zoo hlo xwb. Maum Nyaj Lwj thiab nws tus tij laug Vwj Xeeb Pov lawv sawv daws twb tau los nyob rau lub nroog Tsua Twm Tswb tau muaj peb lub hlis. Txij ntua Maum Nyaj Lwj rov qab los ua neeb lawm, ces Maum Nyaj Lwj nws cia li ua ib siab muab nws tej kev kawm kab lig kev cai Hmoob uas yog kev tshuab qeej ntaus nruas thiab zaj tshoob txiv xaiv maj mam tso tseg lawm zuj zus, vim yog nws tej qhua neeb tsis tshua nyiam. Ces muaj ib hnub ib niam txiv hluas txawm tuaj thov Maum Nyaj Lwj kom mus ua neeb saib, mus ua neeb kho nkawd tus me nyuam. Nkawd tus me nyuam tsis haum nyob ces nkawd txhawj txhawj kawg nkaus. Maum Nyaj Lwj suav zoj ntiv tes tsuag tsuag tag nrho, Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias Maum Nyaj Lwj tsis khoom. Txiv neeb txiv yaig muaj coob muaj ntau thiab ces kom nkawd txhob xav li cas es nkawd mam li mus nrhiav lwm tus, mus hu lwm tus tuaj ua neeb saib ua neeb kho. Qhov uas Maum Nyaj Lwj nws hais li ntawd rau ib niam txiv hluas ntawd, mas vim Maum Nyaj Lwj twb muab saib tsuag tsuag tag nrho nkawd tus me nyuam no tsis yog mob loj. Nws kuj yog raug tim me ntsis lawm thiab tiam sis tsis tim loj luaj twg. Ces Maum Nyaj Lwj mus ua neeb txhua txhia qhov chaw nws sab sab kawg nkaus li, nws thiaj li tsis xav mus. Txawm yog lwm tus tuaj kho los yeej zoo tau. Ces Maum Nyaj Lwj thiaj li tsis xav mus lauj, tiam sis ib niam txiv no pes tsawg los tsis tseev, yuav kom Maum Nyaj Lwj mus ua neeb kho xwb xwb li. Ces thaum no Maum Nyaj Lwj thiaj li tau mus ua neeb kho nkawd ib niam txiv ntawd tus me nyuam. Thaum Maum Nyaj Lwj mus ua neeb kho nqee ntsuj nqee plig rov qab los tag, ces Maum Nyaj Lwj txawm pheej hnov lub suab ntawd lauj, zoo nkaus li pheej yog hu rawv Maum Nyaj Lwj lub npe. Ces Maum Nyaj Lwj os thiaj li txheev nws cov peeb zeej peeb qhua, txheev nees xob nees cua mus raws lub suab ntawd lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwj txawm mus caum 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 tus duab ntsa ntawd mus thiab lub suab ntawd mus, ua ciav lub suab ntawd txawm hnov meej tseeb lawm zuj zus, meej tseeb lawm zuj zus. Ua ciav Maum Nyaj Lwj caum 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 mus txog no, lub suab ntawd yog nrov ntawm ib tug ntsuj plig neeb los sis yog ib tug qhua neeb. Tus qhua neeb no ces txawm yog Maum Nyaj Lwj tus xib fwb, yawg Tooj Nchai ib tug qhua neeb ntag. Thaum Maum Nyaj Lwj caum mus txog ces tus qhua neeb los sis yog tus ntsuj plig neeb ntawd mas tib tug ntsa paug dawb paug, ya loj ya li, yam li tus poj duab saum nplaim dej xwb. Maum Nyaj Lwj thiaj li nug rau nws hais tias, koj yog leej twg ua ciav kuv ua neeb cuab laj kaum lwm txog tav no koj pheej hu rawv kuv lub npe xwb, es yog koj muaj dab tsi xav kom kuv pab? Mas Maum Nyaj Lwj nws ntsia nws yeej paub hais tias tus ntawd yog ib tug qhua neeb, tiam sis tsis yog Maum Nyaj Lwj cov qhua thiab. Ces thaum no tus qhua neeb ntawd thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Ub, Maum Nyaj Lwj na, kuv nyob ntawm no tos koj los tau ntev heev lawm, mas vim yog kuv txiv yawg Tooj Nchai, nws txib nrees rau kuv kom kuv nyob ntawm no tos, yog hais tias hnub twg koj rov tuaj rau sab nruab yeeb, kom kuv tshaj xov nraws rau koj, cia li tuaj pab nws kom sai li sai tau nyob rau hauv lub zos ib hnub tsaus. Mas hnub no koj twb tau rov qab los ntsib koj cov qhua lawm, tej zaum koj cov qhua neeb qhua yaig yuav los txhij lawm, ces kuv nyob ntawm no tos koj xwb. Yog hais tias koj npaj txhij lawm ces. cia li maj nroos tuaj mus rau lub zos ib hnub tsaus, tuaj pab yawg Tooj Chai daws yawg Tooj Chai tej teeb meem. Thaum no lub ua ciav tus ntsuj duab qhuas neeb qhuas yaig ntawd cia li yaj ntshis. Thaum Maum Nyaj Lwj nqis neeb los nws thiaj xav zog yawg Tooj Chai twb yog ib tug txiv neeb txiv yaig uas tshaj lij kawg nkaus, uas yog yawg muaj teeb meem dab tsi yawg raug teeb meem dab tsi lawm, es yawg thiaj li tseg sam lus tseg rau yawg tus qhuas neeb qhuas yaig tau hais rau Maum Nyaj Lwj li ntawd lauj. Maum Nyaj Lwj nws rov zog los txog tsev, nws thiaj li tau los hais rau nws txiv thiab nws tus tij laug Vwj Xeeb Pov hais tias nws yuav mus rau lub zos ib hnub tsaus, qhov uas nws ua neeb txog tav no es pheej hnov ib lub suab thiab ib tug duab ntsa ploj loog. Nws twb tau paub qhov tseeb lawm, vim yog Maum Nyaj Lwj tus xib fwb neeb puag thaum ntawd uas tuaj tsa Maum Nyaj Lwj ceg neeb no, nws raug teeb meem nyuaj siab ntxhov plawv, nws thiaj li sam lus tseg hauv sab nruab yeeb rau nws cov qhuas neeb kom tau hais rau Maum Nyaj Lwj mus pab nws. Maum Nyaj Lwj ob hais li ntawd rau nws txiv thiab nws tus tij laug Vwj Xeeb Pov. Thaum no tus tij laug Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me kwv, yog li ntawd npaj tag kis tij laug mam li nrog koj wb mus. Thaum no Vaj Xeeb thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, yog neb yuav mus no los cia txiv qhia ib txoj khawv koob rau neb tso. Txoj khawv koob no yog ib txoj khawv koob tso qe zeb qe hlau, tso nyuj ciab zeb ntais, siv los tua dab txeeg dab qus, tua neeg siab phem siab lim hiam. Tiam sis txoj khawv koob no txiv yuav coj neb mus kawm nyob rau puag pem teb, tso neb tsis txhob maj ntaus lub siab kub yuav mus. Tag kis peb mus pem teb, txiv li mam qhia rau neb kom neb txawj txoj khawv koob no tso. Txoj khawv koob no yuav pab neb tau ntau tsav ntau yam. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Txiv, txoj khawv koob ko kuv nco hais tias thaum ntawd kuv twb tau kawm ib zaug lawm. Vaj Xeeb thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwj hais tias, Me tub, txoj thaum ntawd txiv qhia rau koj tsuas yog txoj khawv koob txhom xwb, tiam sis txoj uas tso tuaj mus txiv tsis tau qhia rau koj. Yog li koj thiaj li txhom tau cov tsiaj phem, cov nyuj ciab zeb ntais ntawd, tiam sis koj tso tsis tau, koj tsuas txhom tau kom nws tuag cia ntawm tes xwb. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws yeej maj kawg nkaus uas yuav mus rau lub nroog lub zos ib hnub tsaus ntawd, tiam sis nws tus tij laug kuj cheem cheem hais tias cia ua raws li nkawd txiv hais, yuav yog ib qho zoo tshaj. Thaum no kaj ntug tag kis lawv thiaj li npaj ntim txhuv, ces lawv peb me txiv tub thiaj li mus rau puag pem teb yam tsis coj ib tug tub rog li, vim yog Vaj Xeeb txhob txwm coj nws ob tug me tub mus kawm khawv koob txuj ci xwb. Thaum no lawv sawv ntxov tsees mus txog puag pem teb tab tom lub hnub ntseg kiag. Ces nyob rau hnub no txiv huab tais Vaj Xeeb txawm pib qhia nkawd txheev txoj khawv koob, mas nyob li txoj khawv koob uas txiv huab tais Vaj Xeeb kawm tiav los no, uas yog cov khawv koob tso qe zeb qe hlau, tso nyuj ciab zeb ntais no, mas yog tib co lus mab lus daum nkaus nkaus xwb. Vim yog thaum ntawd Vaj Xeeb nws tau mus kawm nyob rau hauv ib lub zos pub thawj los xwb. Ces hnub xub thawj Vaj Xeeb qhia nkawd kawm txawj txoj kev uas yuav txheev cov khawv koob ntawd tiav tag nrho lauj. Ces thaum lub sij hawm tsaus ntuj, Vaj Xeeb nws thiaj li pib ua txoj kev cai faib khawv koob rau nws ob tug tub. Thaum no Vaj Xeeb thiaj li muab tau lub tshob plhuaj taub, ce tau ib tshob dej nram kwj ha, coj los txawb rau ntawm ib yav cav lwj. Ces Vaj Xeeb txawm muab kiag tus nyuam qaib uas Vaj Xeeb lawv nqa nram tsev tuaj, tib riag ua nws taub hau tu nrho, tus qaib ntxuaj tib plig plawg. Vaj Xeeb tuav lub raj dab ruaj ruaj coj los nrog kiag ib tee ntshav rau hauv lub tshob dej, ua rau tee ntshav ces khiav yees ncig pem lees. Vaj Xeeb thiaj txheev tsuj tsuag ib txoj khawv koob tag nrho, ces nws thiaj li zes kiag tau ib tug xyab cig ncho pa tu yees lawm ntag. Vaj Xeeb txawm txheev tsuj tsuag ib txoj khawv koob rau tus xyab ntawd tag nrho, nws thiaj li muab tus xyab ntawd tsij kiag rau hauv lub plhuaj taub dej. Mas tsij tsis yog tias nws muab tus tw xyab ntawd ncws rau xwb, tiam sis nws muab kiag tog ntsis uas cig ntawd ntag tsij kiag rau hauv lub tshob dej. Thaum tsij kiag rau hauv, ua rau lub tshob dej uas ntshiab si cia li nro zog cuag yam nkaus li uas tus xyab cia li ncho pa hauv qab tus dej li lawm ntag. Vaj Xeeb muab tus xyab ntawd ncws kiag peb lwm, yoj kiag peb lwm rau lub tshob dej. Thaum hlo tus xyab rov qab los tus xyab tseem cig ncho pa ua niab li qub. Qhov uas cig liab ploog ntawd yeej tsis tau tuag li ntag. Thaum no lub tais dej nws khiav yees ntaus yim daws lawm. Thaum no Vaj Xeeb nws yeej muaj ib rab riam uas npaj tseg rau hauv qhov cub zoo zoo liab ploog lawm. Vaj Xeeb yeej muab nws lub hau riam tsij rau hauv qhov cub liab ploog. Vaj Xeeb thiaj li thau hlo rab riam hauv qhov cub los coj los tuav kiag ntawm tes. Txeev tsuj tsuag txeev tsuj tsuag ib txoj khawv koob tag nrho, Vaj Xeeb muab rab riam ntawd yaim kiag peb nplaig, hnov nrov txaij ntag, tiam sis yeej tsis ua li cas rau Vaj Xeeb li. Thaum Vaj Xeeb muab rab riam ntawd yaim kiag peb nplaig tag nrho ces thiaj li muab rab riam ntawd txhos kiag rau hauv av. Thaum no Vaj Xeeb thiaj li txeev tsuj tsuag ib txoj khawv koob lawv liag qab tag nrho, ces nws thiaj li nti kiag tau peb tawb qaub ncaug rau hauv lub tshob plhuav taub dej ntawd. Thaum no ces Vaj Xeeb thiaj li muab lub tshob dej ntawd rau Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd haus ib leeg peb pas. Thaum haus tag nrho xwb ces yeej hnov nkag zaws ntawm nkawd tej hauv siab los mus rau ob sab xib teg, hnov caws yaws daws ntag. Thaum no lub los rau hnub tom qab uas yog hnub thib ob ntawd, Vaj Xeeb thiaj li muab tau ib leeg ib daim txhais hlau rau Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd. Thaum no ces Vaj Xeeb txawm qhia nkawd tsa kom ob daim txhais hlau ntawd muaj sia ntag lauj. Maum Nyaj Lwm nws twb xub yeej kawm lawv ib txoj khawv koob uas txhom cov txhais hlau, cov nyuj ciab zeb ntais uas lawv tso tuaj no lawm. Ces Maum Nyaj Lwm kawm tsis nyuaj luaj twg, nws kawm ib nyuag pliag zoj xwb, Maum Nyaj Lwm txheev nto peb zaug xwb, Maum Nyaj Lwm daim txhais hlau uas nyob rau ntawm nws xib teg txawm siv nti nti, ntxeev zoj tod, ntxeev zoj sab tom no, cuag nkaus li muaj sia lawm ntag. Tiam sis nti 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 zoo nkaus li yuav sawv tam sim, cia li tuag kiag lawm thiab. Ua rau Maum Nyaj Lwm txawm ua ib pas hlob hlob. Txiv huab tais Vaj Xeeb txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias tswj lub siab kom tus, txoj kev uas yuav kawm txawj ib yam dab tsi, yuav ua ib yam dab tsi kom tiav, yuav tsum yog yus lub siab tiaj tus tiag mas thiaj li yuav ua tiav tau. Yog koj tswj lub siab tsis tus, koj yuav tsav tsis tau qhov cuab yeej ntawm koj xib teg. Tiam sis thaum no nyob li ntawm Vwj Xeeb Pov nws daim txhais hlau ces twb tsis tau nti li. Nkawd kawm kawm los tau ib tav su, thaum no Maum Nyaj Lwm daim txhais hlau mas nws twb ya siab txij nkaus li ib dos ib dos lawm ntag. Ho Vwj Xeeb Pov nyuam qhuav txeev tau nws daim nti nti xwb. Nkawd kawm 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 ib hnub tsaus ntuj ntais. Thaum lub sij hawm tsaus ntuj no Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd ob leeg thiaj li kawm tiav kiag txoj khawv koob uas txheev qe tooj qe hlau ntawd ya tuaj mus nrov ntsiaj npaum nkaus li mos txwv lawm ntag. Thaum no ces txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li tau rov qab ua ib co dej khawv koob rau nkawd haus tag. Kaj ntug tag kis lauj, txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li hais tias hnub no kuv yuav qhia neb kawm cov khawv koob tso nyuj ciab zeb ntais, tso nyuj tooj nyuj hlau. Vim txoj khawv koob tua qe zeb qe hlau no mas nws yuav tib lawg mus xwb. Yog hais tias tus neeg ntawd muaj zoo txuj mas feem ntau lawm yuav tsis tshua raug, vim yog yus tso mus deb heev ces yus tsav tsis tau lawm. Tiam sis cov no mas yuav tso tau mus deb heev. Txawm koj yuav nyob rau tsheej niag phab roob sab nraum ub lawm los koj yeej tso kom nws ya tuaj mus rau tus neeg ntawd tau li. Ho cov khawv koob nyuj ciab nyuj ncau no, no mas nws yog ib qib uas siab dua cov khawv koob tso qe zeb qe hlau lawm thiab. Vim cov khawv koob nyuj ciab nyuj ncau no, yog thaum koj tso mus lawm yog nws tsis swb, mas nws yuav nrau kom yeej, nws yeej yuav ua kom muaj yeej muaj swb. Yog nws yeej mas nws thiaj rov los, yog nws swb mas nws yuav tsis rov los lawm. Yog li no hnub no kuv yuav qhia neb kawm cov khawv koob tso nyuj ciab nyuj ncau. Thaum no lub nyob rau hnub peb no Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li kawm ib hnub kawm tiav kiag txoj khawv koob tso nyuj ciab nyuj ncau. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws thiaj li tau sim nws txoj khawv koob tso nyuj ciab nyuj ncau ntawd. Nws thiaj li tau tso ib tug nyuj tooj, mas tus nyuj tooj yog ib tug nyuj uas muaj zog kawg nkaus li. Maum Nyaj Lwm tau tso tus nyuj tooj ntawd ya plho tuaj mus nrau rau ib tug ntoo, pom tus nyuj tooj ces ya tuaj mus nrov npij nphooj rau tsob ntoo npaum nkaus li siav lwm taub hau xwb. Pom tsob ntoo ces tawg dawb vog, nrov pig poog peb lwm xwb, tsob ntoo dam kiag puag saum ib nta ntoo. Lub ntsis ntoo ntshis kiag nrov nkhuaj los mus rau puag hauv no nrov rig ruag. Tsob ntoo luaj nkaus thoob dub, tawg dawb vog, ua ntshiv daws xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws kuj tau txheev kiag nws ib txoj khawv koob. Vwj Xeeb Pov nws tau txheev kiag txoj khawv koob tso kiag daim txhais yias ya nrov fwj tuaj mus tib teb ua nws lub pob zeb nrov nphaj tam sim, pom txawv lug ib nyuag qho, lub pob zeb txawv lug zoo yam li thaum yus txawb pob zeb rau hauv hav dej, lub pob zeb luaj nkaus lub hub liab. Lub pob zeb nws kuj tseem nyob nws li qub, tiam sis thaum nkag mus saib ze ze ces lub pob zeb ntawd tawg kiag ua ob nplaim. Tsuas yog hais tias nws tseem nyob nws tib pob li qub xwb. Thaum no lub tsaus ntuj kiag lawm thiab. Nyob rau hmo no, txiv huab tais Vaj Xeeb kuj tau ua nws cov dej khawv koob rau nkawd haus dua ua lwm thib peb. Thaum no nkawd tau kawm tiav los txoj khawv koob tso nyuj ciab zeb ntais, tso qe zeb qe hlau no lawm. Kaj ntug tag kis lub, lawv thiaj tau rov qab los tsev. Thaum lawv rov qab los txog tsev lauj, thaum no Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd kawm tiav txoj khawv koob tso qe zeb qe hlau, ces txiv huab tais Vaj Xeeb thiaj li tso rau nkawd ob me kwv tij sib ua luag tuaj mus rau lub zos ib hnub tsaus ntawd. Thaum no Maum Nyaj Lwm nws tau khuam nws lub hnab neeb, thiab nws tau siav rab ntaj huab tais Hmoob uas yog nws txiv huab tais Vaj Xeeb rab, ho Vwm Xeeb Pov los kuj tau siav nws rab rau ntawm duav thiab. Nkawd ob leeg txawm tuaj mus lauj. Ua ciav thaum tuaj ces nkawd tuaj txog tom tog kev xwb. Thaum no mas Maum Nyaj Lwm nws yeej tso nws tus tooj dub tuaj taug kev ua ntej lawm. Ces nkawd tuaj txog tog kev xwb, Maum Nyaj Lwm txawm hais kiag rau nws tus tij laug hais tias, Tij laug, nres ib pliag tso, zoo nkaus li muaj neeg nyob pem hauv ntej. Koj nyob no na, cia kuv mus nyas xauj seb yog dab tsi tso. Ces qhov tseeb tiag twb yog Maum Nyaj Lwm tus tooj dub ntawd, nws mus ua ntej ces nws twb mus ntsib ob tug nyuam poj ntxoog lauj. Ob tug nyuam poj ntxoog rhais nplooj nkaum nyob rau ntawm qaum kev tos. Ces thaum ob tug nyuam poj ntxoog pom Maum Nyaj Lwm tuaj mus, nkawd thiaj xav hais tias, Ab, ua ciav twb hnov hais tias yuav tuaj ob leeg no, ua ciav ho tuaj Maum Nyaj Lwm ib leeg xwb. Maum Nyaj Lwm los tsis kav, kuj tseem tuaj tus tes dawb tes npliag, tsis muaj ib rab riam, tuaj tib tug me twb siv ces nplawm cua ntxiag tuaj mus lawm xwb. Ob tug nyuam poj ntxoog txawm xav hais tias Maum Nyaj Lwm tsis pom nkawd ces cia nkawd mus hais nkawd yawg tso. Tiam sis tus tooj dub twb ntsia ntsia rau nkawd, nkawd txawm xav hais tias ntshe yeej tsis pom nkawd li tej neeg tom tej xwb thiab. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li nyas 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 tuaj xauj ua ciav tsis pom dab tsi li. Thaum no ces twb yog thaum ob tug nyuam poj ntxoog khiav rov qab lawm. Maum Nyaj Lwm xauj xauj tsis pom dab tsi, nws txawm xav zoj, Ab, puas tab, kuv twb ua zeem muag pom nyob rau ntawm no ntag. Kav liam tsis muaj dab tsi lawm, tej zaum nws khiav lawm. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj xuav xuav rau nws tus tij laug, tus tij laug thiaj li nce tuaj. Thaum no lauj, ob tug nyuam poj ntxoog khiav ncaj qha rau puag pem ib lub qab zeb loj loj du dais, muaj ob tug txiv tsov pam thawj lawm, ob sab plhu ces plaub ntxhawv npoo dawb paug xwb ntag. Ib yawg, Maum Nyaj Lwm tuaj txog nrad lawm, Maum Nyaj Lwm tib leeg xwb, nws tuaj tus tes dawb tes npliag xwb. Nws dhau rau pem toj pem lawm, neb mus nyob puag pem kwj ha tos, nws tuaj ces cia li muab nws ntxuav pem kiag xwb. Thaum no lauj, ob tug tsov thiaj li dhia tuaj nyob rau puag pem kwj ha tos lauj. Ua ciav nkawd tos tib pliag zoj xwb, txawm sim pom Maum Nyaj Lwm tuaj nplawm tes sim tuaj lawm ntag. Ib tug thiaj li hais tias, Maum Nyaj Lwm tib leeg xwb, cia rau kuv xwb. Nkawd ob leeg nkaum nyob rau pem qaum kev, koj mas nim hais tias cia rau koj xwb, kuv los nim hais tias cia rau kuv xwb. Thaum Maum Nyaj Lwm tuaj txog ntua ntawd, ob tug tsov thiaj li tib plhaw pem los ntsiab nthov Maum Nyaj Lwm ua ciav yaj ntshis tam sim. Nkawd ob leeg, ob tug tsov sib nphoo pes ntxuas, tsa hlo qab xib teg los saib los tsis muaj dab tsi, xauj ncig pes lees, hauv qab plab tshwm plaws rau nram ntsis tw, kiv pes lees xam rau qhov rau qhov los ua ciav tsis pom Maum Nyaj Lwm li. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwm tus tseeb tiag nws ceeb plhaw, vim thaum ob tug tsov dhia los mos tus ntsuj duab ntawm tus tooj dub ntawd, ces twb ua rau Maum Nyaj Lwm tuav xov xeeb tau kiag lawm. Nws pom dheev ob tug tsov dhia pem qaum kev los ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau nws tus tij laug Vwm Xeeb Pov hais tias, Ub tij laug, pem toj pem muaj ob tug suav los pas heev kawg nkaus, wb yuav tau ceev faj na. Tej zaum muaj neeg paub hais tias wb tuaj lawm ntag, luag thiaj tso neeg los zov wb. Ncua kev no mas yeej muaj tshwm sim tej yam txawv txawv no tas li. Vwm Xeeb Pov nws yeej nkag nkag siab nws zoo lawm, ces Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Ua li ntawd, yog koj ho tuav xov xeeb tau li ko los wb yuav tau ceev faj. Maum Nyaj Lwm yeej paub zoo hais tias ntawd yog ob tug tsov lawm ntag, ces nkawd tab meeg tuaj nram no tuaj lawm ntag, tiam sis koj yeej npaj koj rab ntaj qoos qoos, kuv yeej npaj kuv rab ntaj qoos qoos lawm ntag. Ua ciav Maum Nyaj Lwm nkawd tuaj twb tsis tau txog tus kwj ha uas puas tab Maum Nyaj Lwm nkawd pom ntawd lauj. Maum Nyaj Lwm nkawd tuaj txog kiag pem toj zog no xwb, hnov quaj ntsaj hu hw lawm ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li tias, Ub tij laug, zoo nkaus li muaj suab neeg, zoo nkaus li hnov neeg ntsaj ntsaj pem toj zog pem tuaj sab. Vwm Xeeb Pov thiaj li hais tias, Me kwv, txawm yog suab dab tsi los yuav tau ceev faj tam sim no, koj twb tuav xov xeeb tau li ntawd lawm, tsis txhob tso siab. Maum Nyaj Lwm nkawd thiaj li tuaj txog pem toj zog no saib ua ciav ob me kwv tij, hnov tus kwv ces puag rawv tus tij rau ntawm xub ntiag, hauv siab ntuag ob peb kab ntshav ces liab vog xwb ntag. Tus kwv ces quaj hu quaj hu tus tij xwb lauj. Tus tij los ntsaj hu hw xwb thiab nrov siav nrag lawm xwb. Maum Nyaj Lwm pom dheev nws thiaj li nam ntxiag los ze zog, Ub, ob tug kwv tij, yog ua li cas neb ho raug mob sab ua luaj li ko? Ob kwv tij no mas yeej sib luag zos lawm thiab. Tus kwv thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Ub, ob tug npawg, nej tuaj txog ntawm ko thov pab wb thiab lauj. Wb los txog ntawm no ces muaj ib niag tsov cia li dhia pem qaum kev los mos kuv tus tij laug. Kuv rho qws ntaus ua lwj ua liam, tus tsov thiaj li tig los muab kuv khawb ua kuv plab hlaub ntuag tas zoo li no thiab. Nej los txog ntawm ko lawm ces thov neb pab wb thiab lauj. Yog neb tsis pab wb, ib pliag tsov rov qab los xyov wb yuav ua li cas li lauj. Maum Nyaj Lwm thiaj li xav zog yuav tsum yog ob tug tsov uas Maum Nyaj Lwm ua zais muag pom ntawd lawm ntag. Ces Maum Nyaj Lwm xav xav, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ua li ntawd, koj plab hlaub ntuag tas lawm, koj mus tsis tau kev lawm ces cia kuv ev koj tij laug, es cia rau kuv tij laug ho pum koj mus. Thaum no Vwj Xeeb Pov nws thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me kwv, cia rau tij laug mam li ev, es koj mam li pum tus kwv no xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ua li ntawd los ua li ntawd los mas. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li pum kiag tus kwv ua ib sab plab hlaub ntuag tas, ho tus tij laug thiaj li cug kiag nraub qaum rau tus uas hauv siab ntuag tas ntshav liab vog ntawd lauj. Vwj Xeeb Pov thiaj li muab nws ev kiag. Ces Vwj Xeeb Pov txawm hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Neb mus ua ntej, kuv ev nws tso, wb maj mam peem lawv qab. Ces nkawd txawm muab ob tug kwv tij no pug los mus lauj. Nkawd muab pug los ces los los ze rau pem lub kwj ha, ua ciav tus uas Vwj Xeeb Pov ev ntawd tib tug nrab qaum txaij zees. Ob sab tes uas cev los rau nraum Vwj Xeeb Pov kuj yog ob sab tes neeg thiab, tiam sis thaum no lub taub hau ces txi ntshis ua kiag lub taub hau tsov, rua qhov ncauj loj li loj ho hniav tuaj mus rau Vwj Xeeb Pov xwb qwb xwb lauj. Thaum no ces Maum Nyaj Lwm nws pug tus kwv maj mam mus deeg deeg mus ua ntej. Maum Nyaj Lwm deeg deeg mus nws txawm tig hlo los saib kiag rau tus tij laug, ua ciav nws pom txaij vog nkaus zom zaws rov qab, ua rau Maum Nyaj Lwm xav zoj hais tias ua cas yog kuv qhov muag txaij los yog ua li cas lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li xav zoj tias, Ab, ua li no ntshe tsis tau, nyaj tsam tsis yog kuv qhov muag txaij. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tij laug, neb mus ua ntej, koj yog tus ev hnyav tsam ces sab sab koj, koj mus ua ntej koj so wb thiaj pom qab so. Ces Vwj Xeeb Pov thiaj li mus ua ntej, Maum Nyaj Lwm nkawd thiaj li lawv qab. Maum Nyaj Lwm lawv qab ces tus tsov uas Maum Nyaj Lwm muab pug ntawm nws ib sab es khuam rawv ntawm nws xub pwg ntawd, Maum Nyaj Lwm khoov ntshis los mus xwb tus tsov maj mam ntxim kaus dawb paug tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm ntag. Thaum no Maum Nyaj Lwm plaub hau txawm xob vog tam sim, Maum Nyaj Lwm thiaj li tig hlo los saib, ua ciav tus kwv tij ntawd nws kuj luag ntxhi ntawm Maum Nyaj Lwm ib sab xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li noog rau nws hais tias, Yog ua cas koj yuav luag ntxhi xwb? Nws thiaj li hais tias, Tsis muaj dab tsi os, twb yog kuv zoo siab hais tias muaj neb pab wb, wb thiaj li tsis ua li cas. Ua ciav nkawd rov qab mus mus tib pliag zog, Maum Nyaj Lwm rov qab hnov nws cov plaub hau xob vog. Maum Nyaj Lwm thiaj li tig hlo los saib ua ciav kaus dhos daws xwb lauj. Tib tug me ntsej muag txaij zees kaus dhos daws xwb ntag. Thaum no nws hloov zoj mus tsis yeej tag nrho, nws rov qab hloov zoj lub ntsej muag neeg. Maum Nyaj Lwm thiaj li nthe nqho hais tias, Tij laug Vwj Xeeb Pov, ob nyuag no yog ob nyuag kwv tij tsov xwb los sav? Thooj txhij thaum Vwj Xeeb Pov hnov dheev li ntawd, ces nkawd ob leeg tso plhuav ob tug mob thau hlo ntaj tam sim, ob lub suab tsov ces nyooj lawm nrov mloog tam sim xwb ntag. Ob tug tsov ces maub kib kuaj ntawd rau pem qaum kev lauj. Thaum maub kib kuaj ntawd rau pem ces pom txaij zees li tus tsov lawm ntag. Qab kev qaum kev ces nplooj ntse thiab nplooj nroj tsuag ces co nto xwb ntag. Hnov cov suab nyuam poj ntxoog ces qw zom zaws npaum nkaus li nyuam qaib. Li chaw rau ub rau no yeej pom tsis tseeb hais tias nyob qhov twg. Tiam sis tam sim ntawd ces ob tug uas txaus ntshai tshaj ces ob tug tsov lauj. Ib tug tsov dhia nrov teb ua nws cov nplooj nroj tsuag pem faib zom zaws tuaj mus tib tug tsov loj li loj lauj. Taub hau ces luaj nkaus li lub niag me loos, dhia kiag sab pem tuaj rua ncauj u tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm. Thaum no Maum Nyaj Lwm rab ntaj mas me li me lawm. Maum Nyaj Lwm pliab zog pw luaj rau hauv av, cug kiag nws rab ntaj tuaj mus. Tus tsov kuj tib plhaw hla hlo, rab ntaj hlais kiag tuaj mus rau tus tsov sab caj npab, ua rau tus tsov quaj kiag ib suab nrov mlaug ntawd dhau plaws rau nram qab ke ua rau nplooj ntse ces ntxeev dawb vog. Vwj Xeeb Pov thiaj li tig hlo los saib rau Maum Nyaj Lwm, thiab txawm qw kiag ib suab rau Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm tig hlo saib Vwj Xeeb Pov, nws txawm hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Ceev faj. Vwj Xeeb Pov nws thiaj fiav si nws rab ntaj ntawd los mus rau sab laug tam sim, tib teb ntawm tus tsov uas tab tom dhia tuaj mus ntawd, ua rau tus tsov ntawd sab plhu ntuag kiag ib kab, txawm sim hnov nyooj lawm nram qab ke tuaj mus, Ho tus uas ya pem nyuam qhuav ya pem los ces nrov kloog rau nram qab ke thiab. Maum Nyaj Lwm sawv tsees tau xwb, tus nrad twb mos tsaus tsi nrad tuaj mus, tib kaug tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm, tiam sis nws muab rab ntaj ntawd cug nkaus tau, ua rau rab ntaj mus thav nrog cov kaus hniav nrov nrib nreeb. Maum Nyaj Lwm teg sua nws tus tsov kaum ncauj ntuag kiag ib kab, ntshav ris sua tus tsov rua ncauj u khawb nrov kis kaug. Maum Nyaj Lwm thiaj li ntxeev kiag tom ntej zog, tsa hlo nws rab ntaj teg tsuav tuaj mus, tus tsov zam zog, ua rau rab ntaj nrov vwg ntawm ib sab tsis raug tus tsov thiab. Maum Nyaj Lwm laj zog pem toj laj zog nram hav, tus tsov thaub qab zog ob ruam. Nws teg txiav nws rab ntaj tuaj mus rhais nrheev rau ib tsob ntoo ploj tag nrho. Tsob ntoo ces tu tag nrho ib nrab, tiam sis rab ntaj rhais nrheev rau ntawd, Maum Nyaj Lwm teg nriaj ua ciav tsis tau, vim tsob ntoo ntawd ces luaj nkaus lub thoob dub ntag. Maum Nyaj Lwm siv zog txiav dhau lawm, ua rau rab ntaj thiaj ploj tag nrho ib nrab rau hauv lawm. Tus tsov teb npuaj tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm hauv siab, ua rau Maum Nyaj Lwm ya plaws, tiam sis nws kuj rho tau kiag rab ntaj tam sim ntawd nrov poog rau tom ib cag, ua rau nplooj ntse ces ntxeev dawb vog. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd raug ob tug tsov muab npuaj los nrov poog ua ke. Ob tug tsov ces zam zis, ib tug ncig kiag rau pem txoj kev zam zis tuaj mus, ho ib tug ncig kiag sab kwj ha sab tid zam zis tuaj mus. Maum Nyaj Lwm nkawd poob rau nram qab ke ntawm tus nyuam kwj ha. Thaum no mas cov nyuam poj ntxoog yeej khiav dub vog, ua rau nplooj ces co nto rau ub rau no xwb, tiam sis yeej tsis pom li, tsuas yog pom ob tug tsov ces zam zis tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm nkawd xwb lauj. Maum Nyaj Lwm tab tom yuav luag txheev khawv koob rau nws rab ntaj, tus tsov twb tib plhaw pem tuaj mus ua rau nws txheev tsis yeej tag nrho. Vwj Xeeb Pov tab tom yuav luag txheev xwb los tus tsov twb tib plhaw pem tuaj mus thiab, ua rau nkawd ob leeg thiaj li tsa hlo nkawd ob rab ntaj me me ntawd tuaj mus rau ob tug tsov. Tiam sis thaum no vim sib ti dhau lawm, ib tug thiaj li ntsiab ntho tau Vwj Xeeb Pov xwb pwg. Vwj Xeeb Pov thiaj li muab kiag nws rab ntaj teb ntxig kiag rau ntawm tus tsov sab qab pob tsaig ntawd, tshab plaws rau sab tod teg nyos ua nws qab caj pas tu tag nrho, thiaj li ua rau tus tsov tuag kiag. Ho nyob li ntawd Maum Nyaj Lwm thaum tus tsov dhia kiag sab pem tuaj mus, nws tib ntxig nws rab ntaj rau ntawm tus tsov lub qhov ncauj, ntawm sab qaum qhov ncauj ntawd, ces nws txawm muab rab ntaj nyom kiag rau saud. Thaum no tus tsov thiaj li xo ob kaug rab ntaj nrov nreeb nreeb tam sim xwb, ua rau tus tsov dhia tuaj mus tswm Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd. Tus tsov kuj yeej tom tsis tau, tiam sis mas tuaj muab Maum Nyaj Lwm tsuam kiag rau hauv qab, cia li tuag kiag tib pob zoo nyoos. Ho Vwj Xeeb Pov tus ces tuag kiag rau ntawm ib sab, Vwj Xeeb Pov ces ua nruj nriaj lawm xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab nws tus tsov uas muab nws npog caij tag ntawd, Maum Nyaj Lwm thiaj li ua tiag muab thawb ntxeev kiag rau ib sab. Nws thiaj li thau hlo rab ntaj, thaum no hnov cov nyuam poj ntxoog ces qw zom zaws ncig rau ib cheeb tsam ze ntawd. Maum Nyaj Lwm thiaj li tib laj ua nws tej nrog tsuag nyob ib cheeb tsam ze tu tag nrho, hnov suab quaj qw zom zaws dhia rau puag pem tej nram tej li lawm. Maum Nyaj Lwm thiaj li los tsa kiag tus tij laug Vwj Xeeb Pov. Thaum no Vwj Xeeb Pov zoo qhov hais tias tus tsov tom ntawm nws ib sab xwb pwg ntawd los mus rau sab caj npab. Ntawm nws sab xwb pwg tib lub qhov kaus dub nciab, ntawm nws sab caj npab ces cov qhov kaus ntsiab ntso dub vog xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab Vwj Xeeb Pov pug los ti nkaus pem txoj kev. Vwj Xeeb Pov thiaj los zaum kiag tib pob txheev kiag ib txoj khawv koob, nti kiag qaub ncaug plhws ntshis rau nws sab qhov txhab ntawd tag nrho. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li dua kiag txoj khaub hlab coj los qhwv kiag tsuag tsuag rau tag nrho. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tij laug, ntshe yuav raug koj sab thiab mob heev lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li muab nws rab ntaj txheev kiag sawv tsees, thiab hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Tsis ua li cas, yeej mob thiab tiam sis ib pliag saum no xwb twb yuav tsaus ntuj lawm. Wb kav tsij mus kom txog rau puag nraum lub zos ib hnub tso, nyob tsam ces wb mus tsis ncav tsaus ntuj thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Koj mus puas tau lawm? Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Lub qhov txhab yeej mob thiab tiam sis yeej tseem mus tau kawg. Ces nkawd thiaj li ua tiag sawv kev rov qab tuaj mus txuas ntxiv rau puag nraum lub zos ib hnub tso. Tom qab lub sij hawm uas Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd tuaj mus ntsib ob tug tsov nyob rau tom tog kev tag, nkawd kuj tau nrog ob tug tsov sib ntaus sib tua. Tom qab uas nkawd muab ob tug tsov ntawd tua tuag lawm, ces nkawd kuj tau sawv kev tuaj mus txuas ntxiv rau lub zos ib hnub tso. Thaum no nkawd tuaj txog rau lub zos no ces tsaus ntuj kiag lawm. Thaum uas tsaus ntuj lawm lauj, nkawd thiaj li tau tuaj thov chaw so nyob rau hauv lub zos ntawm no. Nkawd tau tuaj thov thov rau ob yim Hmoob, tiam sis ob yim Hmoob ntawd yeej tsis kam qhib qhov rooj li ntag, yeej hais tib lo hais tias caiv lawm xwb. Nkawd thiaj tau tuaj nug hais tias yog li ntawd puas paub hais tias yawg Tooj Nchai lub tsev nyob qhov twg los lawv tsuas yog nyob hauv tsev qhia hais tias lub tsev pem toj, lub tsev puag pem ub no rau Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd xwb lauj. Nkawd txawm nug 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 tuaj txog rau yawg Tooj Nchai lub tsev. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li tuaj khob khob qhov rooj thiab nug hais tias, Yawg Tooj Nchai, yawg Tooj Nchai, koj puas nyob lawm? Ua ciav pom lub qhov cub cig npluj nplis, tiam sis ntsiag to. Maum Nyaj Lwm thiaj li rov hu kiag ob suab hais tias, Yawg Tooj Nchai, koj puas nyob lawm? Kuv yog Maum Nyaj Lwm, kuv txhob txwm tuaj nrhiav koj xwb, koj puas nyob tsev lawm? Thaum Maum Nyaj Lwm qhia Maum Nyaj Lwm lub npe rau, ces thaum no lauj, tus nyob hauv tsev uas yog pog Tooj Nchai, nws thiaj li hais tias, Koj yog tub Maum Nyaj Lwm los? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yog, kuv yog Maum Nyaj Lwm os. Kuv tuaj nrhiav yawg Tooj Nchai no, yawg Tooj Nchai puas nyob lawm? Tus pog Tooj Nchai nws thiaj hais tias, Yog koj yog tub Maum Nyaj Lwm no, koj sim cev tes ntawm kiv qhov rooj los saib seb puas yog koj tiag. Maum Nyaj Lwm thiaj li cev kiag nws sab tes los mus. Pog Tooj Nchai saib zoj, yog sab tes neeg tiag. Pog Tooj Nchai thiaj li hais tias, Yog koj yog Maum Nyaj Lwm tiag, koj sim cev taw los saib seb puas yog koj. Maum Nyaj Lwm thiaj li tsij kiag nws sab taw ntawm kiv qhov rooj uas xoob tsis tsawv ntawd los mus, saib kiag los kuj yog sab taw neeg thiab. Pog Tooj Nchai thiaj rov hais kiag lwm ntxiv, Yog koj yog Maum Nyaj Lwm no, koj sim cev tw los saib seb puas yog koj. Thaum no ua rau Maum Nyaj Lwm nws poob siab nthav. Maum Nyaj Lwm thiaj li tias, Ub, kuv tsis muaj tw os, yog koj hais dab tsi li ko? Mas lawv lub zos no twb dhau mus ua ib lub zos uas dab ntxoog dab tso hlob kawg nkaus li lawm, ua rau cov neeg hauv zej hauv zos no yeej ntshai. Tsaus ntuj zuag xwb ces yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav qhib qhov rooj li lawm. Yeej hais lo lus txaj muag hais tias quav zis ces tso tog raj xyoob lawm xwb. Thaum no mas cov tsov yeej los hauv zos, ib ob hlis twg mas ib sij los ib lwm, tsaus ntuj zuag xwb ces yeej los ntag. Los khob qhov rooj ces hu cuag nkaus li cov neeg tuaj deb tuaj. Yog hais tias koj tsis paub qhib qhov rooj rau, ces nkag los txog yeej tom poj niam me nyuam, tom neeg luag khiav rau puag tom tej ntug zoov lawm xwb. Ces yog hais tias muaj neeg muaj yus tej kwv tej tij tuaj deb tuaj, es koj tsis paub hais tias nyob tsam yog yus tus kwv tij los yog tsov txias xwb, ces yus txawj sim li cas yeej mus sim ntag. Mas yog hais tias yog tsov, mas thaum koj kom nws cev tes los nws cev tuaj, thaum koj kom nws cev taw tuaj los nws cev tuaj. Tes taw ces yog tes taw neeg xwb ntag. Tiam sis thaum koj kom nws cev tw tuaj no mas nws yuav tsis nco qab lawm, nws yuav cev hlo nws tus ko tw tuaj thiab. Ces thaum no lauj, tus pog Tooj Nchai no nws thiaj li qhib lub qhov rooj rau Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd. Thaum nws qhib plho lub qhov rooj pom kiag saib no ua ciav yog Maum Nyaj Lwm nkawd. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ub, koj puas yog pog Tooj Nchai os? Pog Tooj Nchai thiaj li hais tias, Yog los mas, kuv yog pog Tooj Nchai kawg, koj yog tub Maum Nyaj Lwm los? Maum Nyaj Lwm thiaj li tias, Yog mas, koj ho paub kuv thiab? Pog Tooj Nchai hais tias, Yawg Tooj Nchai kuj qhia koj rau kuv lawm thiab, uas neb yeej tuaj ob leeg los koj tuaj ib leeg xwb? Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd hnov dheev li ntawd ces nkawd txawm tig los sib sib ntsia. Maum Nyaj Lwm txawm hais tias, Wb yeej tuaj ob leeg os pog. Ces tus pog thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces kav tsij los lawm hauv tsev no. Maum Nyaj Lwm nkawd nkag kiag los ces tus pog thiaj li muab kiag lub qhov rooj liaj kho kho cia. Ob tug me tub, neb kav tsij zaum ntawm ko es kuv npaj hmo rau neb noj tso. Neb tuaj lig zog lawm, kuv nyuam qhuav noj hmo tag nrho lawm os. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ob pog, tsis tas npaj los tau os, wb twb noj me ntsis lawm. Tiam sis tus pog kuj mus npaj hmo zoj zeeg. Maum Nyaj Lwm txawm saib saib rau pog Tooj Nchai lawv tej ntsa vaj ntsa tsev. Ua ciav puas tab nkawd nyob sab nraud, saib sab nraud no twb xov cov las ntoo luaj nkaus caj npab ntom nti rau xwb. Ua ciav sab hauv no ho yog ntsa xyoob xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li nug rau tus pog hais tias, Pog, nej lub tsev no ua ciav puas tab wb tuaj txog sab nraud twb xov ntsa ntoo xwb, ua ciav sab hauv no nej ho xov ntsa xyoob, cas nej cov tsev nej yuav xov ntom ua luaj li ob peb txheej li? Tus pog Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, thaum thawj peb tej vaj tej tsev peb kuj yeej xov xyoob ib yam li luag tej lwm lwm lub zos xwb thiab. Tiam sis tau ib tog xyoo los no, ua ciav txawm muaj ib co nqaij pom los coob coob tag zog, tsaus ntuj zuag xwb lawv yeej los hauv zos li ntag. Ua rau cov neeg hauv peb lub zej lub zog no ntshai heev, zoo hnub zoo hmo mas yeej los tshiav tej phob ntsa nrov kis kaug. Peb thiaj yuav tsum tau xov cov ntsa ntoo rau kom ruaj. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li xav zog, lub zos no txuj kuj muaj tsov coob npaum li cas, txog qhov hais tias tsov nkag los rau hauv nruab zej nruab zog es cov neeg zej zog yuav tau xov ntoo zoo li no. Maum Nyaj Lwm nws thiaj li nug rau tus pog Tooj Nchai no hais tias, Pog, yog hais tias dab tsov hlob npaum ko ua ciav nej haj tseem ua nyob hauv lub zos no thiab, nej ho tsis tawm khiav mus rau ob cag xwb. Tus pog Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, peb tsis tau luag tawm khiav, mus txog puag tim ntav toj xwb. Yog hais tias mus liaj mus teb no mas kuj mus ntsiag to los ntsiag to, tiam sis yog hais tias npaj yuav khiav cab nuj cab nees ua nri ua nrees lawm ntag ces nyuam qhuav mus txog tim ntav toj no xwb, nyuj nees twb nres zog. Xav hais tias yog ua li cas tib pliag zoj xwb, hnov suab tsov nyooj laws sab puag kwj ha sab tim tuaj mus xwb ntag. Nyooj laws tus qab ke tus qaum ke txog peb plaub tug, ntshai ces rov qab los nyob xob pus, hnub puas yuav rov qab mus, rov zoo li qub thiab. Peb khiav tsis tau tawm hauv lub zos no mus me tub. Tus pog Tooj Nchai txawm hais li ntawd rau Maum Nyaj Lwm lauj. Thaum no tus pog Tooj Nchai nws npaj tau hmo, nws txawm rau mov rau Maum Nyaj Lwm nkawd noj. Maum Nyaj Lwm thiaj li nug pog Tooj Nchai hais tias, Pog, ua ciav wb twb tuaj ib pliag zoj no lawm ho tsis pom yawg Tooj Nchai thiab neb tej tub nyab li? Pog Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me tub, wb tsis muaj tub tsis muaj nyab, wb tsis muaj ib tug me nyuam li, ces wb thiaj tsis muaj tub muaj nyab tsis muaj ntxhais muaj vauv li os. Ho koj yawg Tooj Nchai ces twb tsis nrog kuv nyob los ntev lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li poob siab nthav, nws thiaj li nug hais tias, Pog, yog muaj teeb meem dab tsi tiag? Thaum no lauj, tus pog Tooj Nchai nws thiaj li zaum ntawm ib sab piav rau Maum Nyaj Lwm nkawd hais tias, Twb tau tsib lub hlis dhau los no lawm. Ua ntej ntawd mas twb muaj peb tug neeg hauv zos no, ib tug muaj poj niam lawm ho ob tug tseem yog tub hluas. Lawv tau mus yos hav zoov ces cia li mus lawm ploj ntsiag to lawm thiab. Tsis ntev tom qab no xwb, txawm pib muaj nqaij pom los tom tsiaj ntawm Hmoob tej tshav nyuj. Ces los tau tsis ntev tom qab ntawd, muaj ib hnub koj yawg Tooj Nchai wb mus teb los txog puag pem tog kev, ces wb txawm los so nyob rau ntawm ib tug nyuam kwj ha dej. Ua ciav wb nyuam qhuav los zaum ntuav ib nyuag pliag xwb, twb so tsis tau los siav, ces txawm muaj kiag ib tug yawg txiv neej Hmoob thaj tsam li ntawm 30 tawm xyoo, paig txig hwj txwv kom nyos, nrog rau ib tug hluas, txawm tuaj kiag nram ncauj ke tuaj txog ntua ntawm wb ntawd. Ces txawm los nrog koj yawg Tooj Nchai tham. Nws txawm los hais rau koj yawg Tooj Nchai hais tias nws lub npe hu ua yawg Paj Cawv no, nws yog cov Hmoob uas khiav los mus ua ntej lawm. Lawv khiav los mus ze rau puag nram lub nroog Tiaj Rhawv Zeb. Nws yog pab thib ob uas coj cov kwv tij Hmoob los mus deb kawg nkaus rau puag nrad. Tiam sis lawv los mus nyob ces muaj me ntsis teeb meem, tsis tshua haum nrog cov mab daum thiab cov Los Tsuas cov Nplog, ces lawv thiaj rov qab los tos cov neeg txawj ntse, cov neeg txawj txuj thiab cov txiv neeb txiv yaig li koj yawg Tooj Nchai lawv, es yuav los mus txeem zej txeem zos txeem teb txeem chaw. Es yog hais tias koj yawg Tooj Nchai kam no ces kom koj yawg Tooj Nchai nrog lawv mus tso, tom qab mus txeem tau teb tau chaw lawm. Yog hais tias thaum txeem tau teb chaws koj yawg Tooj Nchai ho tsis xav nyob los lawv li mam xa koj yawg Tooj Nchai rov qab los no. Tiam sis ob tug Hmoob ntawd txawv txawv kawg nkaus li, ces koj yawg Tooj Nchai thiaj li hais tias koj yawg Tooj Nchai yuav tsis mus nrog lawv txeem teb txeem chaw, vim rau qhov koj yawg Tooj Nchai twb los nyob ruaj, los nyob khov tsis muaj liaj muaj teb, ua qoob ua loo, nyob tsheej rau teb chaws no lawm. Tiam sis ob tug Hmoob ntawd li cas los yeej hais tias nkawd yuav coj kom tau koj yawg Tooj Nchai nrog nkawd mus xwb xwb li ntag. Thaum no zoo yam li tham tsis tshua sib haum, ces koj yawg Tooj Nchai wb thiaj li nog kawm, es wb ob lub nra los mus ua ntej lawm. Ob tug Hmoob ntawd mas yeej ntsia ntsoov tuaj mus rau koj yawg Tooj Nchai wb xwb. Thaum wb los lawm mas nkawd yeej tseem zaum nkawd qhov qub, yeej tsis sawv mus qhov twg li. Ces wb cia li los los plaub qab ntais lawm xwb. Tiam sis lo lus kawg uas tus yawg Paj Cawv ntawd hais rau kuv tus me txiv yawg Tooj Nchai, nws yeej hais nrees hais tias li cas los nws yuav coj kom tau koj yawg Tooj Nchai mus xwb xwb li. Kuv thiaj li hais rau koj yawg Paj Cawv hais tias luag hais heev ua luaj es yuav ua li cas. Koj yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau kuv hais tias li cas los nws yeej yuav tsis mus, nws yuav nrog kuv nyob. Tiam sis ua ciav tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab, thaum ntawd sawv ntxov tsees, kuv sawv los npaj tshais tag, koj yawg Tooj Nchai nyuam qhuav sawv los ntxuav ntxuav muag, lub ntuj twb tsis tau kaj heev. Ua ciav txawm muaj ob tug hluas nce kiag nram qab zog tuaj, txawm tuaj hais rau koj yawg Tooj Nchai hais tias xav tuaj qiv yawg Tooj Nchai tus lau qaib coj mus dib ib hnub seb puas tuaj. Yawg Tooj Nchai los kuj tsis paub ob tug hluas ntawd thiab, txawm xav hais tias ntshe cov nyuam hluas nyob hauv zej hauv zos no xwb. Ces txawm hais rau ob tug hluas ntawd hais tias niag lau qaib xwb ces yog neb xav dib los Neb mus daws neb tom nqaj tod, neb nqa neb mus, ib chim neb xa tuaj los neb muab tso neb tom nqaj tod xwb. Tiam sis ob tug hluas kuj ua cai thiab hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, Ab yawg, tsis xav li cas los koj mus daws kiag rau wb. Yawg Tooj Nchai thiaj xav zoj hais tias ob tug nyuam yaus no ua ciav yuav ua cai ua luaj thiab, ces yawg Tooj Nchai thiaj li mus daws kiag yawg Tooj Nchai tus lau qaib dib rau ob tug hluas ntawd. Ces nkawd txais nkaus tau tus lau qaib dib ntawm yawg Tooj Nchai tes mus lawm xwb. Nkawd mus ploj qab ntais xwb ces yawg Tooj Nchai twb los zaum ntua tim txaj. Nws nyuam qhuav zaum zaum ib nyuag pliag xwb ces cia li qaug cev pw. Tag kis ntawd kuv ua tau tshais kuv mus hu yawg Tooj Nchai los noj mov, tiam sis nej yawg Tooj Nchai hais rau kuv hais tias nws nkees nkees nws tsis xav noj mov. Cas zoo nkaus li nws yuav qaug zog ua luaj li. Kuv nug hais tias mob qhov twg los nws kuj hais tias tsis mob thiab, tsuas yog nkees nkees qaug qaug zog xwb. Kuv kuj xav hais tias ntshe ua liaj ua teb ntau ntau hnub es ntshe nws sab nws nkees xwb. Koj yawg Tooj Nchai txawm hais rau kuv hais tias kom kuv kav tsij noj kuv mov. Ua ciav kuv noj tshais tag, kuv rov qab los nug nws seb puas kheev zog, ces nej yawg Tooj Nchai txawm hais rau kuv hais tias kom kuv mus nqa nws lub tais dej zag thiab nqa ib tug xyab los rau nws, nrog rau ob lub tswb neeb. Ces kuv mus nqa los rau nws, nws txawm sawv los zaum rau ntawm txaj. Nws txawm muab lub tais dej zag tso tuaj nruab nrab, ob lub tswb neeb tso tuaj pem toj zog nyob rau ob sab. Nws thiaj li muab kiag ib tug xyab coj los hlawv kiag tag nrho, ces nws txawm npaig tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho, muab tus tw xyab lub hauv paus xyab ntawd ncwm kiag rau tais dej zag. Thaum nws muab tus tw xyab ntawd ncwm kiag rau tais dej zag, ua ciav tam sim ntawd cov qe uas nyob rau hauv ob lub tswb neeb txawm khiav nrov ziag tam sim li ib nyuag pliag zog. Ces nws txawm kom kuv nqa nws lub tais dej zag ntawd coj mus txawb pem thaj thiab nqa tus xyab coj mus txom cia, nqa ob lub tswb rov qab mus tso li qub. Tas ntawd ces neb yawg Tooj Nchai txawm hais rau kuv hais tias, Koj niam laus, cas kuv yuav tsis nco qab hli yuav muab tau kuv li puav pheej rau luag lawm. Zaum no ntshe kuv yuav tsis kheev lawm. Koj nyob, koj zov kuv lub cev na, koj txhob muab kuv lub cev ua dab ua qhua. Koj mus txiav plaub lub ntsis xyoob coj los txhos rau plaub ceg kaum txaj. Yog hais tias hnub twg los xij yog plaub lub ntsis xyoob ntawd tsis tau qhua tsis tau daj, koj txhob muab kuv lub cev ua dab ua qhua, koj txhob quaj txhob nyiav nawb. Tiam sis yog plaub lub ntsis xyoob ntawd qhua daj lawm, koj ua ib siab muab kuv ua dab ua qhua, tiam sis kuv qhia koj tsis yog kuv tuag nawb, yog luag los tos kuv mus nrog luag txeem teb txeem chaw lawm xwb. Es koj nyob no ces koj zov kuv lub vaj lub tsev, tu kuv tej qaib tej npua, tu kuv tej nyuj tej twm. Yog kuv mus nrog luag hais, yog kuv yeej lawm kuv yuav rov los, yog kuv tsis yeej luag ntshe kuv yuav tau nrog luag mus txeem teb txeem chaw. Tiam sis koj nco ntsoov na, yog hais tias hnub twg yog muaj leej twg tuaj txog ntawm no, koj nug yog hais tias yog Maum Nyaj Lwj, ces koj qhia txhua yam no rau Maum Nyaj Lwj na. Tom ntej no lub zej lub zog yuav muaj cov rog xaiv coob kawg nkaus, yuav muaj kev noj haus nchuav ntws rau qab roob hauv hav, mas Maum Nyaj Lwj tib tug thiaj yuav pab tau nej sawv daws lub zej lub zog xwb nawb. Yawg Tooj Nchai hais li ntawd tag rau kuv, ces nws lub zog cia li ntaug nphaws pw tib pob txias to tsis ua pa li lawm. Kuv zov zov tau xya hnub, ces cov ntsis xyoob yeej ntsuab xiab tau xya hnub. Ua ciav hnub tom qab cov ntsis xyoob pib daj, cov nplooj xyoob pib zeeg, yawg Tooj Nchai lub cev pib phem lawm zuj zus. Kuv thiaj ua ib siab muab yawg Tooj Nchai ua dab ua qhua. Kuv paub hais tias yawg Tooj Nchai yeej tseem tsis tau tuag, nyob zoo caij zoo nyoog, muaj qee hmo yawg Tooj Nchai yeej tseem los nrog kuv tham ntawm tej qhov vaj qhov tsev. Kuv tab taij hais tias kom yawg Tooj Nchai tawm los rau kuv tau ntsib nws, tiam sis yawg Tooj Nchai kuj hais rau kuv hais tias nws hloov mus lawm tsis zoo li qub, sib pom ces yuav ua chaw txaj muag xwb. Me tub Maum Nyaj Lwj, hnub no koj twb tuaj txog ntawm no lawm, thov koj tso, ua li cas los tau, thov koj mus pab kom tau yawg Tooj Nchai rov qab los. Maum Nyaj Lwj thiaj li hais tias, Pog, koj tsis txhob txhawj, kuv li mam li soj qab taug lw mus seb lawv coj yawg Tooj Nchai mus rau qhov twg lawm. Kuv li mam mus raws kom tau yawg Tooj Nchai thiab coj kom tau yawg Tooj Nchai rov qab los. Ces nyob rau hmo no noj hmo tas lauj, Maum Nyaj Lwj thiaj li muab yawg Tooj Nchai lub rooj neeb coj los teeb. Ces hmo no Maum Nyaj Lwj thiaj li ua neeb lauj, nws thiaj li ua neeb soj qab taug lw mus seb yawg Tooj Nchai mus rau qhov twg lawm. Ua ciav nyob rau hmo no cov neeg zej zog lawv txawm hnov hais tias ua ciav ho muaj neeg ua neeb, Txij ntua li thaum yawg Tooj Nchai ploj los txog tav no ces yeej tsis muaj leej twg txawj neeb hauv lawv lub zej lub zog no. Ua ciav hmo no lam hnov leej twg dhia neeb lauj. Thaum no Maum Nyaj Lwm txawm ua neeb mus, ces Maum Nyaj Lwm txawm ua ua neeb mus no ua ciav mus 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 caum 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 yawg Tooj Nchai mus lauj. Maum Nyaj Lwm txheev kiag nws tus nees xob nees cua ya yuj puag saum nta ntuj mus, yuj dhau plaws ob lwm ua ciav yeej tsis pom li. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li txheev kiag nws tus nees xob nees cua rov qab mus yuj kiag ib lwm, thiaj li hnov kiag ib lub suab hu rau Maum Nyaj Lwm. Maum Nyaj Lwm thiaj li ya yuj ntsaub lias mus txog ntua ua ciav dab ntxoog dab tso mas pawg pes lug xwb ntag, cov tsov ces sawv liag nqas xwb. Maum Nyaj Lwm mus txog ntua, nws nqis plhuav saum tus txiv nees los, Maum Nyaj Lwm thiaj li nthe nqho hais tias, ntawm no kuv yog Yaj Saub Siv Yis, kuv tuaj txog ntawm no lawm kuv yuav tuaj coj kom tau yawg Tooj Nchai nrog kuv rov qab. Tiam sis thaum no ces cov dab tsov ua heev hlo nyooj laws rau Maum Nyaj Lwm xwb ntag. Maum Nyaj Lwm nws txeem mus tsis ti rau tus yawg Tooj Nchai lauj, cov tsov no heev dhau lawm. Tam sim ntawd Maum Nyaj Lwm thiaj li nthe nqho hais tias, yog nej heev npaum ko mas nej tsis txhob tu siab rau kuv nawb. Maum Nyaj Lwm thiaj li txheev kiag xob txwj xob laug nyob plaub ceg kaum ntuj kom cia li nqis nrwb nroos los pab Maum Nyaj Lwm tua dab ntxoog dab tsov ntag lauj. Nws mus rau sab nruab yeeb sab ntsuj plig, mus tua cov dab tsov nyob rau sab ntsuj plig. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li tsa hlo nws rab ntaj tib teb ua nws xob tua nrov rhej tuaj mus lauj. Thaum no mas nyob rau sab nruab yeeb los puas yog sab saum neej no, lub 11 hlis ntuj, nyob nyob ua ciav ntuj teb ntuj tag hmo xob lam tua ib teb rau puag nraum sab roob sab nraud, ua rau qab ntuj dawb paug nrov ntwg ib teg. Thaum no lub cov ntsuj plig tsov nws thiaj li zam zog rau ob sab. Cov tsov mas nws tuaj sab ntsuj plig thiab tuaj kiag tus tsov tiag tiag ntag. Tiam sis Maum Nyaj Lwm mas nws tsuas tuaj rau sab ntsuj plig, nws tsuas mus rau sab nruab yeeb mus lawm xwb. Thaum no lub cov tsov thiaj li zam zog rau ob sab hluav taws cig lam lug. Maum Nyaj Lwm thiaj li saib kiag ncaj qha ntawm qhov uas nws txheev nws rab ntaj xob tua tuaj mus ntawd, ncaj nraim ntawd rau puag pem, pom ib tug txiv neej sawv tib pob nyob rau puag pem tos ntag. Tus ntawd ces txawm yog tus yawg Tooj Nchai ntag. Maum Nyaj Lwm thiaj li nas ntxiag mus txog ntua rau pem yawg Tooj Nchai. Thaum no cov tsov mas zam zis ib tog thiab nyooj laws tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau yawg Tooj Nchai hais tias, yawg Tooj Nchai, hnub no kuv tuaj txog ntawm no lawm, mas koj yuav tsum nrog kuv rov qab. Tshuav pog nyob tom vaj tom tsev tos tos koj ib leeg xwb, mas koj yuav tsum nrog kuv rov qab mus. Tus yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, me tub Maum Nyaj Lwm, qhov kuv tshaj xov nraws rau koj mas tsis yog kom koj tuaj pab es tuaj pab kuv, tiam sis qhov kom koj tuaj pab yog lub zej lub zog nawb mog. Tam sim no kuv nyob qab tswj fwm ntawm luag, kuv yuav rov qab tsis tau lawm. Kuv lub cev ntsuj mag huab sw nyob yaj ceeb, ces cwj yag txha qaij qaug lwj mus ua av tag, kuv rov qab tsis tau lawm. Kuv kom koj tuaj pab no mas yog lub zej lub zog, thiab tshuav peb tug hluas. Peb tug hluas no luag twb coj los tau ntev lawm tiam sis peem tsis tsheej li, mus tsis tau, quaj ntsuj ntsiv xwb. Luag niaj hnub nroo yuav muab ntxuav, mas yog niam thiab txiv tseem txhawj tseem tshua, yog koj tseem hlub tseem tshua ces koj tuaj coj peb tug hluas no rov qab xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li saib kiag rau peb tug hluas pw nrom pias, tib co me yug yuag tag zog qhov muag tho tog. Maum Nyaj Lwm thiaj li nas ntxiag mus tsa rau lawv peb tug ntawd hais tias kom cia li sawv, tiam sis lawv yeej tsis hnov. Cov tsov ces ncav zom zaws los rau Maum Nyaj Lwm yuav tom tiag tiag li, tiam sis cov tsov kuj tsis muaj tsab peev xwm los yuav txav lom zem, vim yog tus yawg Tooj Nchai no nws txheev nws cov khawv koob pab txheem cov tsov ntawd lawm. Yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias koj tsa li ko lawv yuav tsis hnov, vim lawv tuaj lub cev tseeb tiag, ho koj tsuas tuaj sab ntsuj plig xwb, koj cia li rov qab mus. Qhov zoo tshaj ces ua ib siab tsis txhob tuaj ntawm no lawm, mus coj lub zej lub zog, mus nrhiav qhov chaw kom ruaj khov nyob rau lub nroog Tsua Twm Tswb rau lawv. Tam sim no koj lub sij hawm tag lawm, kuv yuav xa koj rov qab. Tus yawg Tooj Nchai hais kiag li ntawd ib nyuag yoj teg xwb, ua ciav Maum Nyaj Lwm txawm siv ya ntxiag los caij nkaus rau saum nws tus txiv nees, vim nyob rau sab ntsuj plig yawg Tooj Nchai yog tus muaj zog tshaj lawm. Yawg Tooj Nchai cov khawv koob nws loj dua lawm, ces yawg Tooj Nchai thiaj li muab Maum Nyaj Lwm xa zog rov qab los ti nkaus ntawm nws tus txiv nees xob. Maum Nyaj Lwm nyuam qhuav tig zog los saib rau ntawm nws tus nees pob tw, yawg Tooj Nchai twb sawv tib pob ntawd. Ua ciav yawg Tooj Cai txawm hais kiag ib lo lus kawg rau Maum Nyaj Lwj hais tias, koj rov qab mus hais rau kuv poj niam hais tias kom nws ua ib siab tsis txhob tos kuv lawm, kuv yuav tsis rov qab los nrog nws nyob lawm, es kom nws cia li nrog nej khiav mus. Thaum no nyob rau saum yaj ceeb pog Tooj Cai yog tus saib neeb. Pog Tooj Cai nws hnov tej lus neeb no lauj, ces txawm ua rau pog Tooj Cai tu siab nrho, nws lub kua muag ntws si. Thaum yawg Tooj Cai hais tag nrho li ntawd rau Maum Nyaj Lwj xwb, ces nws tib npuaj rau Maum Nyaj Lwj tus nees pob tw. Tus nees thiaj li ya plho ntab plaws rau puag saum qab ntug, dab ntxoog dab tso mas nyooj lawm ncav ncuv tuaj mus rau Maum Nyaj Lwj xwb. Thaum no Maum Nyaj Lwj nws rov zog los txog saum yaj ceeb, ua ciav pog Tooj Cai quaj quaj tu tu siab lawm xwb lauj, vim tej lus neeb ntawd ces twb raug xa los rau saum yaj no tag lawm. Thaum no cov neeg zej zog rov qab hnov lub suab tswb neeb nrov, lub suab ntaus nruas nrov, ces lawv rov qab muaj kev cia siab hais tias zaum no muaj neeg txawj neeb txawj yaig, zaum no muaj mob muaj nkeeg dab tsi los nyaj lawv yuav tsis txhawj lawm, vim ib txij ntua li yawg Tooj Cai ploj mus ntawd ces cov neeg mob yeej yog mob dab tsov si nkaus nkaus xwb, ces yeej cia li mob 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 ces yeej kho tsis tau cia li tuag lawm. Tus hluas twg loj zog tiav hluas, ces dab tsov yeej los tos kiag lawm. Tej khub hluas nkauj hluas nraug, tus hluas nraug tuag kiag tau mus tsis ntev xwb ces tus hluas nkauj yeej tuag kiag li lawm thiab. Ces yeej yog tus hluas nraug rov qab los tos xwb, ua rau lawv lub zos ntawm no ces khaub huam tag, zoo yam li lub qhov cub uas tuag lawm zuj zus lawm xwb. Thaum no kaj ntug lawm sib zus, kaj ntug pom kev huv kiag, ces cov neeg zej zog txawm tuaj zom zaws tuaj xauj pem yawg Tooj Cai tsev, vim yog nag hmo hnov ua neeb ntaus nruas pem yawg Tooj Cai tsev tuaj mus lauj. Ces lawv txawm tuaj xauj zom zaws, ua ciav lam pom ob tug hluas txawv txawv tuaj nyob hauv pog Tooj Cai lawv lub tsev. Ces lawv thiaj li tuaj nug pog Tooj Cai hais tias ob tug hluas ntawd yog leej twg. Thaum no tus pog Tooj Cai nws thiaj li qhia rau lawv hais tias ob tug no yog txiv huab tais Vaj Xeeb ob tug me tub, nkawd tuaj puag nraum lub nroog Tsuas Twm Tswb tuaj. Thaum cov neeg zej zog hnov hais tias ob tug no yog txiv huab tais Vaj Xeeb ob tug tub no lauj, thiaj li ua rau lawv muaj txoj kev cia siab kawg nkaus. Lawv thiaj li tau thov Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd hais tias yog hais tias nkawd yog txiv huab tais Vaj Xeeb ob tug me tub no ces thov nkawd pab lawv thiab, thov pab lawv lub zej lub zog no, vim rau qhov hais tias lawv lub zej lub zog no tsis qab siab ua noj ua haus, tsis qab siab tu tsiaj tu txhu. Niaj hnub no ces nyob tsaus ntuj nti, yuav tawm mus los tawm tsis tau, yuav nyob los cuag nkaus li nyob tos tuag ua dab ua tsov luag lawm xwb. Thaum no Vwj Xeeb Pov thiaj li tau hais rau cov neeg zej zog lawv sawv daws hais tias cia rau Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd mam li coj lawv sawv daws tawm hauv lub zos no mus, tsis teb tsaws chaw mus nyob rau lub nroog Tsua Twm Tswb. Thaum no ces thiaj li ua rau lawv sawv daws cov neeg zej zog zoo siab kawg nkaus. Lawv sawv daws txawm pom zoo li Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd hais. Tiam sis thaum no txawm tshuav muaj peb plaub yig ntawd lawv tsis kam mus lauj. Lub zos no tshuav tsis muaj pes tsawg yim lawm, tsuas yog kom tawm lub qhov muag tsev ntawd lawm xwb, tiam sis muaj plaub yig no tseem tsis kam mus thiab. Vwj Xeeb Pov thiaj tau mus noog seb yog ua cas lawv ho tsis kam sawv kev tawm hauv lub zos no mus. Cov niam cov txiv uas yog cov tsis kam tawm hauv lub zos no mus thiaj li quaj quaj thiab hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias tshuav lawv tej me tub me nyuam mus yos hav zoov lawm tseem tsis tau los, lawv tseem tos kom rov qab los tso. Yog rov qab los, lawv mam li lawv qab los xwb, ho yog lawv los tsis tau los lawv nyob rau lub zos no mus li. Yuav nyob los nyob ua dab ua tsov luag, yuav tuag los ua dab ua tsov luag mus li. Vim hlub cov me tub me nyuam dhau lawm, yog paub ntsoov hais tias tuag lawm ces kav liam ua ib siab, tiam sis tsis paub hais tias zoo li cas lawm. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li xav xav, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau cov pej xeem no sawv daws hais tias cia rau Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd yuav mus raws, mus nrhiav mus coj kom tau lawv cov me nyuam uas ploj ntawd. Txawm hais tias ciaj thiab tuag lawm los xij, Maum Nyaj Lwm yuav nqa kom tau puav pheej thiab yuav coj kom tau tus neeg los ntag. Ces thaum no Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau lawv sawv daws hais tias kom lawv sawv daws yeej meem nyob tos. Yog hais tias peb hnub tom ntej no tsis pom Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd rov los txog, ces lawv lub zej lub zog no yuav nyob los nyob, yuav mus los yeej meem mus ntag, tsis txhob tos Maum Nyaj Lwm nkawd lawm. Thaum no lawv sawv daws thiaj li muab txoj kev cia siab tso rau Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd. Muaj coob leej ntau tus niam txiv laj mej pej xeem sawv daws puav leej cheem cheem, hais tias kom Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd tsis txhob mus. Tiam sis Maum Nyaj Lwm kuj hais tias kom tsis txhob txhawj, li cas los Maum Nyaj Lwm yuav tsum ua nws txoj hauj lwm kom tiav. Ces Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li sawv kev tawm hauv lawv lub zos ib hnub tsaus ntawd mus lauj. Tiam sis ua ntej yuav mus, Maum Nyaj Lwm txawm nug rau cov neeg zej zog hais tias nyob rau nag hmo ntawd thaum lub sij hawm Maum Nyaj Lwm ua neeb, lawv ho puas hnov xob tua qhov twg tuaj thiab. Cov neeg zej zog thiaj li qhia hais tias xob tua nyob rau sab puag nraum roob sab nraud tuaj. Lawv hnov nrov ntwg ib suab rau puag nraum ub tuaj, mas ntxim yuav yog nyob rau sab puag nraud lawm. Ces Maum Nyaj Lwm nkawd thiaj li sawv kev mus rau puag nraum ub lawm lauj. Thaum no nkawd mus ib hnub mus txog ntua rau puag saum ib lub laj roob. Thaum no tab tom txog ntawm ib tug nyuam kwj ha dej ntws si laub si lug, ntsia ntsoov tuaj mus rau puag tim ib phab pob tsuas dawb paug. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Tej zaum ze lawm ntag tij laug, hmo no ces cia wb so rau ntawm no, tag kis pom kev wb mam li mus rau puag tim phab pob tsuas tid. Thaum no ces Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd thiaj li so nyob rau ntawm qhov chaw no. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Ab me kwv, nyob rau nruab zoov nruab tsuag zoo li no, tsam ib chim tsaug zog lawm, tsis tau luag ces cia wb nce pw saum ntoo. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Tij laug, tej laus hais tias pw nyob rau hav zoov hav tsuag kom txhob pw saum ntoo no, wb lam pw nyob rau hauv qab ntoo li no, mam li txheev me ntsis txuj tuav ceev xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais rau Vwj Xeeb Pov hais tias, Txawm li cas los tej zaum hmo no ntshe yuav tsis khw luaj twg na, vim puag ta wb tuaj kuv yeej hnov yam li muaj neeg ua wb ntej thiab lawv qab qab kev qaum kev ua ntu zus tuaj mus li. Maum Nyaj Lwm nyuam qhuav hais kiag li ntawd, ces Vwj Xeeb Pov thiaj li hais tias, Yog li ko ces cia muab wb ob rab ntaj txhos rau ob tog ncauj ke. Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj li txheev kiag ib txoj khawv koob, ib leeg ib txoj khawv koob rau nkawd ob rab ntaj, ces txawm muab Vwj Xeeb Pov rab txhos kiag rau nram qub qab kev uas nkawd tuaj ntawd, ho muab Maum Nyaj Lwm rab txhos kiag rau pem ncauj kev yuav mus. Mas ob rab ntaj no yog ob rab ntaj huab tais Hmoob uas muaj hwj huam kawg nkaus. Thaum txheev kiag khawv koob rau lawm muab txhos kiag rau qhov chaw twg, mas ib cheeb tsam ib dag ze ntawd, yog muaj nab, muaj laum kev tshooj los yog muaj tsiaj phem tej, mas yeej khiav nkag zom zaws tawm mus xwb. Ho dab ntxoog dab tso mas yeej tsis tau luag los txav ti li ntag. Thaum no ua ciav nkawd nyuam qhuav zaum zaum tib nyuag pliag, noj hmo tag nrho xwb, txawm sim hnov maub zig zuag zig zuag tuaj mus ntag. Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj tsav zoj qhov muag ntsia ua ciav ob tug me txiv tub taws tsau cig ntsaj thuav tuaj mus. Ua ciav tuaj txog ntua ntawd, nkawd txawm nres zoj deb zog li ib dag tod ntawm rab ntaj. Tus leej txiv txawm ntsia ntsia rau Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd ces thiaj li hais tias, Ub, tub huab tais Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov, neb so nyob rau ntawm no xwb los? Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd txawm ntsia ntsia rau ua ciav ob tug ntawd ces txawm yog ob tug txiv tub uas puag ta tag kis no ntawd twb pom nyob puag nram zos xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj nug hais tias, Ub, ua ciav twb lig tav tsam no neb ho tseem tuaj txog ntawm ko thiab tus txiv ntxawm? Ces tus txiv tsev ntawd thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Ub, twb yog hais tias neb tuaj lawm ces peb sawv daws txhawj txhawj neb li, nyob tsam neb tuaj ob leeg xwb tsis tau luag, es wb ob me txiv tub thiaj li lawv neb qab tuaj ua neb luag xwb. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yog li ntawd ces los zaum ntawm no. Nkawd thiaj li lug zog ntawm rab ntaj ntawd rau nram qab ke, los mus rau nram lub qab qhov cub ces los zaum kiag sab nrad. Vwj Xeeb Pov saib zoj xwb nws yeej paub hais tias tsis khw lawm. Maum Nyaj Lwm los nws yeej paub nws lawm thiab. Ntuj teb tag hmo tav no yeej tsis lam muaj neeg tuaj raws nkawd qab li. Ob txiv tub ntawd txawm zaum nkaus rau sab nrad tiam sis zaum deb deb tag zog xwb, vim yog Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd muab ob rab ntaj txhos ze dhau lawm. Maum Nyaj Lwm txawm hais tias, Txiv hlob, txav los zaum pem toj zog no es thiaj li tsis no no neb os. Tiam sis thaum no ces nkawd ob txiv tub tawm fws lug lawm xwb. Tus leej txiv txawm hais tias, Ub, neb rau taws ci loj dhau lawm, ntais dhau lawm, zaum nram no xwb tau lawm. Qhov ob me txiv tub tawm fws lug mas vim yog Vwj Xeeb Pov thiab Maum Nyaj Lwm nkawd ob rab ntaj. Thaum no nkawd ob txiv tub los zaum zoj ib pliag xwb, ob tug ces fws ntws si lawm xwb lauj. Tus tub ces cia li sawv dub txig ntawd rau nram hav khaub lawm xwb, nyob tsis taus li lawm. Tus leej txiv los hais kiag tib lo hais tias, Ub, ua ciav yuav ntais tag npaum no lauj. Lub qhov cub ces ci npluj npliv me me xwb. Tus leej txiv cia li maub nuag ntawd rau nram hav, tsaus nyos nrad ces cia li ploj nrov zig zuag nrad puag nram ub lawm. Vwj Xeeb Pov thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Me kwv na, luag tej hais tias hais nruab zoov nrov nruab tsuag, hais hauv tsev nrov saum luag. Tej zaum luag yeej paub hais tias wb tuaj lawm, kav tsij rho wb ob rab ntaj los tuav qoos qoos xwb ntag, tsis paub hais tias luag yuav txuj siab npaum cas. Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd thiaj li rho hlo nkawd ob rab ntaj coj los tuav ntawm tes ruaj ruaj. Ua ciav tib pliag zog xwb hnov nrov ruaj ruaj ntsiab ntho tib tug tw taws. Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd vau nrov voog ntxeev tiaj hlo. Tib tug tsov los ntsiab ntho tus tw taws luag nrov vij voog rau puag tom ub. Ua ciav tib pliag zog tib tug tam sim khiav kiag sab tod los ntsiab ntho ib tug tw taws luag nrov vij voog rau puag nram ub lawm thiab. Ua rau lub qhov cub tuag zog. Thaum no ces lub qhov cub cig liab pliv lawm xwb lauj. Maum Nyaj Lwm thiaj li nyooj zog tas tseeb cas yuav heev ua luaj. Nws thau kiag tau hauv lub txwm los. Thaum no Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd yeej npaj ib leeg ob peb tug nyuj ciab qoos qoos. Maum Nyaj Lwm thiaj li thau kiag tau ib daim txhais yiav coj los tshuab kiag nrhab hlo nws lub xib teg, pom daim txhais yiav dub lug lawm xwb. Hnov tus tsov nyooj lawm tib suab nrov nkhoom tam sim puag nram kwj ha tuaj. Tam sim ntawd xwb ib tug twb dhia daj li, sab pem los mos nthiag, tiam sis Maum Nyaj Lwm tig hlo mus txheem nkaus rau nws caj pas. Tus tsov nrog Maum Nyaj Lwm sib do npig poog rau hauv av. Vwm Xeeb Pov thiaj li saib zoj ua ciav tus uas Maum Nyaj Lwm tso nws daim txhais yias ntawd mus txawm siv nkag hnav nrad los nchos taub hau thawv tho. Maum Nyaj Lwm thiab tus tsov tseem sib nphoo pes ntxuas hauv. Vwm Xeeb Pov thiaj li thau hlo ntawm nws lub txwm tau kiag ib tug nyuj ciab coj los tshuab tsuag tsuag, tus nyuj ciab sawv tsees ntawm Vwm Xeeb Pov txhais tes ntag. Tam sim ntawd Vwm Xeeb Pov tej cuam kiag tus nyuj ciab tuaj mus, pom ya tuaj mus nrov npawj rau tus tsov, tiam sis mas ua rau tus tsov ces ya plho ib tis, ua nws khaub ces dam nrov nkig nkuaj rau puag nram ub. Vwm Xeeb Pov zaum zoj txheev nws tus nyuj ciab lauj. Tus nyuj ciab nrog tus tsov sib nphoo pes ntxuas sib nraus, hnov nqaj xyoob nqaj ntoo ces dam nrov nkig nkuaj, hmab ces tu nrov zig zuag rau puag nram kwj ha. Maum Nyaj Lwm tseem nrog tus tsov sib do, nws ob sab tes ces txheem rawv rau tus tsov caj dab, tus tsov lub qhov ncauj ces xo nrov nkhooj nkhooj tuaj mus rau Maum Nyaj Lwm xwb, thiab ob sab tes los mus khawb Maum Nyaj Lwm ob sab xub pwg, khawb ua nws Maum Nyaj Lwm lub tsho ntuag tas. Thaum no Maum Nyaj Lwm tsis tau tes ua dab tsi tag nrho, Vwm Xeeb Pov nws thiaj li thau hlo nws rab ntaj. Thaum no mas tus tsov nti puj poog xwb thiab, tiam sis tus tsov ho tuaj sab saud lawm. Nws tib ntag ua nws tus tsov tus txha nraub qaum ntawd tu nrho, ua rau tus tsov tuam kiag ib teg, cia li tuag tib pob ntshav meem mias. Maum Nyaj Lwm thiaj li muab tus tsov feeb hlo rau ib sab, nws thiaj li sawv tsees los txhawm nkaus tib tug khoov nkoos. Nws nraub qaum raug tus tsov muab khawb ua nws txaij zees, ntshav ces txias txev. Ua ciav Vwm Xeeb Pov tus nyuj ciab twb nrau tsis yeej tus tsov uas nyob nram kwj ha nrad thiab. Tus tsov nrad twb nyooj nchos taub hau thawv tho nrad los lawm thiab ntag. Thaum nws pom hais tias tus pem no tuag lawm, nws thiaj li tig hlo maj mam mus ploj ntais rau tom qhov tsaus ntuj. Thaum no ces tus tsov tig khiav lawm xwb. Vwm Xeeb Pov thiaj li thau kiag daim txhais yiav coj los txheev tsuag tsuag tso plhuav, ya nrov fwj mus lawm thiab ntag. Hnov tus tsov quaj ntsaj qaws ib suab nrov nkoog puag tom twm roob tuaj mus, tus tsov ces cia li mus tuag tib pob tod lawm xwb thiab. Thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd thiaj li nyob kho Maum Nyaj Lwm tus mob thiab rov qab muab ob rab ntaj txho zoo zoo li qub. Nkawd nyob nyob txog ib tag hmo ntsiag to, ces Maum Nyaj Lwm thiab Vwm Xeeb Pov nkawd mam li pw lawm. Ua ciav nyob rau ib tag hmo, yav yuav kaj ntug ntawd Maum Nyaj Lwm txawm ua npau suav hais tias tus yawg Tooj Nchai txawm los txog rau ntawm Maum Nyaj Lwm nkawd, ces txawm los hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Ob, me tub Maum Nyaj Lwm, nej tuaj pw nyob rau ntawm no los? Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Yog los mas. Ua yawg Tooj Nchai, ua cas koj ho los txog ntawm ko thiab? Tus yawg Tooj Nchai thiaj li hais rau Maum Nyaj Lwm hais tias, Ob, tub Maum Nyaj Lwm, kuv los no ces kuv txhob txwm los hais rau neb xwb. Nag hmo ces kuv twb hais tias kom ob yawg hluas txhob muaj muaj plhus, txhob plhom plhom moj, tiam sis nkawd tsis mloog lus, nkawd los thab neb thiaj li zoo li ntawd lawm. Tiam sis tsis ua li cas, kuv twb tau hais rau yawg Paj Cawv lawm. Yawg Paj Cawv, peb xa peb tug hluas Hmoob uas neb tuaj nrhiav coj los tso puag nram kwj ha, nyob rau puag nram lub tsag tsua dawb nrad. Es tag kis sawv ntxov ces neb mus nrhiav lawm puag nrad na. Kuv muaj lus los hais li no rau neb xwb. Es tub Maum Nyaj Lwm, yog neb rov mus txog tsev no ces thov neb pab mus coj pog Tooj Nchai mus nrog neb nyob lawm puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb, mus nyob kom muaj chaw, es koj ho pab tuaj saib tuaj xauj thiab. Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias, Ua li ntawd los mas, yawg Tooj Nchai, koj kav tsij nrog wb rov qab xwb. Tiam sis ua ciav Maum Nyaj Lwm cia li hnov dheev los qab ntug dawb vog. Thaum no Maum Nyaj Lwm mam saib rau Vwj Xeeb Pov no nws twb sawv los npaj tau tshais tiav tag. Ces Maum Nyaj Lwm thiaj li mam tham qhia rau Vwj Xeeb Pov, nkawd thiaj li mam nqis ntawd mus rau puag nram kwj ha. Ua ciav nkawd mus yos yos no nyob rau puag tim lub qab zeb, txawm pom peb tug kwv tij tseem pw tib pab me yuag yuag tshaib tshaib plab. Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov nkawd thiaj ua tiag muab lawv coj los txog tsev. Coj los txog tsev ces cov niam cov txiv thiaj li zoo siab kawg nkaus, lawv thiaj li muab peb tug kwv tij ntawd coj los tso quav nyuj tau peb hnub peb hmos, thiab pub mov pub kua dis rau noj, ces lawv mam li feeb meej los. Ces thaum no lauj, Maum Nyaj Lwm thiaj li hais tias kom lawv sawv daws tsiv teb tsaws chaw los mus nyob rau lub nroog Tsua Twm Tswb, vim nyob ntawm no nws deb dhau lawm, yuav tuaj sab twg tuaj los ib hnub tsaus ntuj ntais thiaj tuaj txog. Thaum muaj teeb meem zoo li no thiab ces haj yam nyuaj, ces lawv sawv daws thiaj li tau npaj lauj. Tiam sis tus poj Tooj Nchai li cas los nws tsis kam mus. Lawv npaj npaj tau ob hnub tiav tag, npaj sawv kev lawm xwb, tiam sis tus pog Tooj Nchai nws yeej tsis npaj dab tsi. Tus pog Tooj Nchai ces li cas los nws yuav nyob ntawd, tiam sis Maum Nyaj Lwm li cas los kuj tsis tseev, vim nws twb tau lees lus rau tus yawg Tooj Nchai lawm hais tias nws yuav coj tus pog mus nyob rau puag nraum lub nroog Tsua Twm Tswb. Thaum no hais li cas los tus pog tsis kam mus, ces Maum Nyaj Lwm thiaj li hais nws tus npau suav rau tus pog. Ces tus pog Tooj Nchai nws xav xav, nws thiaj li nrog Maum Nyaj Lwm lawv los mus rau lub nroog Tsua Twm Tswb lawm. Es kuv ib tsoom phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham los tau ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Es yog li no thov caw kuv ib tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog Maum Nyaj Lwm thiab Vwj Xeeb Pov ntu yuav los tom ntej no seb kuv ho yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas. Thov sawv daws noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.